Nan sun ṭha cio maw? Tuni cu coka kan hmangmi siti lak ih ṭha bikmi olive siti thawn pattet in malte rak hlawm ka duh ih, olive siti hi a ṭha tuk ih, Bible ah tla voi tampi kan hmu thei ti, hriak an thih tikah tla olive siti an hmang. Cule Sam 23 ah tla kan hmu thei, Elisha le nuhmeinu ah tla siti kan hmu thei. Cule khi Good Samaritan ti Luke sungah khan pakhat pa kha, a taksa a hma ṭhehmi kha Samaria pa nih sabitti le siti a thuhsak ti tla kan hmu thei. Cumi tikah Bible sungah hin siti a ti tikah hin hi olive siti hi a ti duhnak a si ih, hma khal kha olive siti an thuh tikah olive siti cu hma damternak thazaang a nei timi tla kha kan hmu thei. Cule himi olive siti hi ti a ṭha tuk ih himi Mediterranean le kiang hrawng ih ummi ram pawl hi a dang ram pawl nakin Alzheimer timi, kum upa ruang ih hman ngian chuh yinmi, thil hngilh ol zetmi hi vek natnak hi an nei mal zet ih, cule hnalung tui caw cing yoga hi vek pawl hi an nei mal zet, stroke ti vek hi an nei mal zet ih, thisen luannak, a bal ruangah, a ṭha lo ruangah a cangmi natnak pawl hi an nei mal zetmi hi an hmu. Cutikah ziang ruangah a si timi kha, mifim pawl nih khan research an tuah ih study an tuah tikah cun olive siti kha nitin a nak te sin rak ei ringring, an rawl einak an ei ringring timi kha an hmusuak. Cutikah olive siti ṭhatnak hi a tam tuk ih, khami lakah hin mallai hi rak hlawm ka duh ih, olive siti kan ti tikah hin olive siti menmen si lo ih, extra virgin olive oil, olive siti timi te kha a si ti. Cumi olive siti hi, himi wik chiahnak ah tla hi an hmang, hrisel takin ti wik chiahnak hrangah tla hin an hmang. A bikin cu himi pumthau, paihkhauh a ṭhumi pumthau hi vek neimi pawl, himi hi Korea ah tla ti, Phiman Clinic an ti, obesity clinic ah khin, anmah doctor pawl rori nih khan mina pawl kha, zinglam pum zianghman um hlanah thopek te ah khan olive siti zun hnih hrawng le lemon juice an ti, tampi a hang zun khat hrawng kha khatin rawi in khan inter ṭheu. Cutikah thau pawl tla kha a tlak ih, cule thisen tla kha a tifai tikah hrisel takin, dam takin kha, ziang si, weight loss ti, weight kha a ciahter thei timi kha, a um, an hmu, an hmang rero mi hi a si. Cule himi cholesterol sang tukmi pawl hrangah tla hi a ṭha tuk ih, cule pumpi lam a ṭha lomi maw, a sa ing a dam lomi pawl, pumpi a hmami maw, a vungmi maw, tivek maw, pumpi lam a ṭha lomi pawl hrangah tla hi himi olive siti hi a ṭha tuk. Cule cancer hrangah tla a ṭha ih, a bikin cu, hnawi cancer le nauinn cancer hrangah hin himi extra virgin olive siti hi a ṭha tuk thotho. Cule himi olive siti ah cun polyphenol le vitamin E tla a tel tikah hin antioxidant ṭha tuk hi a si ih, vun a timamter, vun hrangah tla a ṭha tuk mi kha a si. Cule himi olive siti hi ti, khi Alzheimer timi, hman ngian chuh yinmi, natnak maw, thil hngilh ol zetmi himi natnak hrangah tla kha, a kham thei ih a ṭha tuk thotho, a yung caw a ti ṭha pante maw. Cule himi olive siti hi, minung hi ti thau ṭha hi kan ṭul ih, himi lecithin tivek, cule gamma linolenic acid tivek, omega 3 nga GC tivek hi kan ṭul cu ti. Himi pathum hi, hivek thau ṭha hi ziang ruangah si kan ṭul tiah cun, himi thau ṭha pawl hi a ṭhatnak tampi lak ih pakhat a simi cu ziang si tile, yaongian chin timi chronic inflammation, himi hi a niamter ruangah tla hi a si. Himi chronic inflammation hi ziang si tiah cun, himi minung ih kan taksa a sunglam ihsin hi kan cell pawl hi a ṭul lo tiangtiang in hi a rak phaw kan ti ding maw? A ṭul lo tiangtiang in hi a rak phaw. Cutikah a rei, a rei tikah cun, kan cell pawl kha a tisia tikah khan natnak phunphun kha a cang thei. Zunthlum tivek, a simni iang tivek, hi taksa iang si luna hmang em em tivek maw? Khavek pawl cule ol zet ih bang thei tivek pawl kha, khavek pawl kha a cang thei. Khavek pawl kha a cang thei ruangah himi hi chronic inflammation, nata shi yaongian chin timi hi a si. Himi hi ziang ruangah si a cang tile cu ei in kan thiam lo ruangah hin a bikin hi a si ih, kan ei in ah a bikin a thlummi maw tam tuk kan ei, cule carbohydrate buh tam tuk kan ei, jung thawn tuahmi panghmuk tivek, jung thawn tuahmi pawl hi tam tuk in kan ei. Cumi ruangah khan a bikin hi a cang, cule stress ringring tivek maw, cule ihmu khop dah lo tivek, zu le kuak kum reipi hmang hivek pawl ruangah hin himi nata shi yaongian chin himi hi a cang ih, himi nata shi yaongian hi a cang tikah hin, kan taksa a sunglam ah ziang si a cang ti ahcun minung ih kan taksa hi ti amah le mah hi a kilveng awk cu a lenglam in bacteria le virus pawl kha a rak lut tikah khan a khinah bacteria virus a ra do a ṭul tiin kan taksa nih khan ral kha a do ih a kilveng awk. Cumi caan ah hin cytokine timi te hi a suak. Himi cytokine timi hi cu suak ringring ding kha a si lo ih ral a do caan, hrik pawl, natnak pawl thawn do awk caan lawngah khan pawt dingmi kha a si ko nain, minung ei in kan thiam lo ti, kan nuncan kha a ciang lo, a dik lo a si ahcun kan taksa a sunglam nih, khinah khin khi ral a um hmang tiin kha a ruat. Khami kan eimi a ciang lomi pawl kha a rak thleng tikah khan, khinah khi do a ṭul tiin kha a ruat tikah, a do rero tikah cytokine kha a pawt rero, a pawt rero tikah khan kan taksa kha a ṭul lo tiangtiang in kha a vung. Khami kha chronic inflammation, yaungyan chin a si. Curuangah himi yaungyan chin timi cu natnak tampi a cangter thei lawng hman si loin, khi aging an ti ih, kum upa ti tar kha a rangter, tar a rang le cu, kum 50 hrawng in tla kha, vun pawl tla kha kir thei ih, cule, elastin an ti khavek pawl tla kha a yawh ṭheh pante khavek pawl tla kha a um theimi kha a si. Himi hi chronic inflammation a si ih, olives, extra virgin olive siti nih cu hivek yaungyan chin tla kha tampi a kham thei. Curuangah himi olive siti hi a ṭha tuk ih, olive siti hi kan lei tik le ziang vekin si kan lei ding timi te kha rak hlawm ka duh ih, kan lei tikah cun acidity timi kha သုညဒသမ 8nak in a niam sawnmi kha kan hril thei le a ṭha. A niam sinsinmi kha a ṭha sinsinmi a si ih, company pawl nih tla an thil tuahmi hi, a ṭha a si ahcun an gong yu awk ve ih kha kannih kan thil cu သုညဒသမ 3 a si, သုညဒသမ 2 a si ti vekin kha an ngan tengteng. Curuangah khavek te kha kan lei tik le, kan zoh thiam, kan zoh thei si le cu a ṭha. Cu ṭheh le, pure olive oil a si lo ding, extra virgin olive oil a si ding. Pure olive oil kha cu siti menmen thawn kha bang awk a, aa nih tin kha, extra virgin aa nih tin um lo. Cule pakhat kan lo hmuh ding ih, himi lei tik le palang hi ti hi vekin palang hi, hitin palang in plastic si lo, palang in tuahmi a si ding ih, cule, hitin hi a thim deuhmi, a dum deuhmi hi a si ding, a lung deuhmi hi a si ding maw? A si ding ih, cule hitin lang tum tukmi tla hi a ṭul lo, hitin nitin zun khat zun hnih ei ding ihsin cu lang fate hi a ṭha sawn ih, cule a sin hi tu le tu kan ong cu ti. Cumi ah khan thli a rak lut cule kha oxidation a cang thei sawn ih, palang fate a cem ol deuh kha a ṭha sawn. Hitin a sin voikhat kan ong zomi hi cu, thla thum, thla li, thla ruk cu luan hlah sehla kha kha a ṭha bikmi hi a si sawn ih, himi ei dan hi a si ih, cule ziangtin kan ei ding tiah cun a hrekkhat nih cun meiling tuk ih kan suang ahcun aa nih tin a hlo pei maw ti pek tla kha um thei ih, asinain khami kha cu thinphang ding kha um lem cuang lo. Minute 5, 10 a si ahcun a poi lo. A ngah thotho ruangah arti kionak ah tla kan hmang thei, a seng kio tivek kionak ah kan hmang thei, buh kionak ah kan hmang thei. Inn ah nauhak neimi pawl nih cun nauhak pawl hrangah khal kha, arti kio tivek hrangah khal kha khavek olive himi siti kan hmangsak thei le cu a ṭha em kan ti ti. Cule panghmuk tivek ah tla kan duh le kan thuh thei, salad tivek ah tla zun khat hrawng tivek in tla kan toi in tla kha kan ei thei. Kan duh a si le cun zun khat hrawng te kha lemon juice thawn tla kha kan duh le kan ei thei himi olive siti hi maw. Kan umnak ram ah hin olive siti hi a um a si ahcun a man cu a khung zet ko nain a ṭhat tuk tikah hin olive siti hi ei kan zuam cio pei uh timi te kha olive siti ṭhatnak tampi lak ihsin himi zet te hi tuzan caan ah kan lo rak hlawm sal duh a si. Ka lungawi tuk.